Ser, frer Repiblik de Moris, ninport ki kote ou ete dan lemond, ninport ki ou relizion, ninport ki ou kouler, ou pe donn ou letan pou ekout mwa, mo salwe ou. Zordi nou pou koz lor enn size tre, tre inportan, se larelizion. E sa tablo la, se enn tablo ki mwa mem ki finn pintire, parski mo finn bien reflesi lor relizion dan lemond, ki manier relizion pe detrir sa lemond la, ki manier relizion, avek nom relizion, dimoun pe fer boukou, boukou dimal, e ki manier relizion pe servi pou kouyonn bann dimoun. Pa nek dan lemond, me osi dan nou Repiblik de Moris. Alor, sa tablo la ki pe montre ou, li pe montre ou ki nou tou pe mars dan enn sime, e an fin de kont, tou sa bann relizion la, ena tou relizion, indou, katolik, mizilman, tou bann relizion ki ena, finalman, li amenn nou dan enn sel sime, e lakoz sa, fale pa nou koz, nou vinn fanatik nou relizion. Savedir kan ou rantre, ou trouve tou sa bann dimoun la pe marse, zot pe rant dan enn lakaz, e dan sa lakaz la, se enn lasel laport kot tou relizion vinn ansam. Se enn sel, ena enn sel relizion. Se sa, se lamour, se le respe, se latolerans. Se sa ki pe montre ou ki ena enn sel sime. Malgre ki ou krwar ena enn sime ki amenn ou legliz, enn sime ki amenn ou moske, enn sime ki amenn ou tanp, me ena enn sel sime. Vwala, sa se enn tablo ki mo finn pintire, finn ariv enn 5 an de sela. Parfwa, detanzantan, mo fer lapintir, e sa se enn tablo signe par Siram. Li pa vann, antouka. Ok. Gard la. Ser, frer Repiblik Moris, nou bizin remersie nou bann gran dimoun, nou bann ansien politisien, bann ansien gouvernman ki finn donn nou sa liberte pratik nou relizion dan lil Moris, dan Repiblik de lil Moris, Repiblik de Moris, pardon. Nou pratik nou relizion indepandaman, nou pratik, nou gagn drwa aprann nou langaz, nou bann gran dimoun, bann lang oriantal, bann lang aziatik, zis nou bizin lager pou ki bann group natif, zot aprann zot lang afrikenn. Sa pa finn fer nanye. Bon, zordi nou pou koz lor relizion. Relizion bien bon. Bien bon, sakenn pe pratik zot relizion. E zordi, ou pe trouve ena boukou pe kit enn relizion, pe al dan lot, anfin. Sa, li enn zafer personel, ou fer seki ou anvi. Me selman, avek letan, eleksion ek relizion finn vinn enn sel, finn servi relizion pou diviz ou. Parey kouma pe servi kas, pe servi kouler, pe servi ras, pe servi tou kalite mwayin pou fer vinn nou sa, zot sa. Pou group bann dimoun, pou diviz ou. Me tan ki pou diviz ou avek bann zafer koumsa, sirtou avek relizion, be, ena dimoun ki pou profit lor la. E mo pe oule atir ou latansion lor sa size la, ki relizion li bien, bien danzere. Lakoz sa, nou, mwa, nou pou gard relizion e nou pou dir tou dimoun, nou pou dir lapopilasion dan nou Repiblik de Moris, gard zot relizion lakaz, pratik ou relizion lakaz, pou ki relizion pa pou bizin inflians ou kan ou pe swazir dimoun ki pou vinn ed ou, dimoun ki pou vinn ed ou pei. Parski relizion, li bien danzere. Dernie eleksion finn trouve ki manier bann parti politik finn servi relizion pou debalans rezilta eleksion, pou debalans bann sitiasion, bann sondaz. E sa, se ou ki responsab. Se ou ki responsab, se ou responsabilite sa. Se ou ki bizin zize. Eski nou pou vot dapre kas, dapre relizion, sipa lot la, li enn Tamil, li enn Telegou, li enn Kreol, li enn Kretien, li enn Mizilman, li enn Indien, sann kote dan Indou mem, ena tou kalite kas. Me zot pe fer sa vinn tro konplike. Pou enn popilasion 1.3 milion dan Moris, dan Repiblik Moris, e 400 000 alexteryer lil Moris, ena tro, tro boukou politik, tro boukou plunder, apel sa an Bhojpuri. Tro boukou eskiz. Zot pe diviz sa, divize, sibdivize, sibdivize, sibdivize. Akoz sa, mo dir zot, li pou pran plis ki 50 an avan zot vinn enn sel lepep. Relizion ki pe pratike dan Repiblik Moris, li danzere. Lakoz sa, ninport ki ou krwayans, mwa mo respekte tou relizion. Tan ki li pa enn relizion ki pe vini pou fer destriksion, ki pou kre dezord. Tou relizion bon. Tou relizion ena so bon kote. Servi so bon kote. Dan tou relizion, mwa mo finn lir tou, preske tou bann relizion, zot bann liv sakre. E mo kone ki mo pe dir ou, mo finn frekant boukou bann dimoun de tou relizion. Mo kone ki mo pe dir ou. Dan tou relizion, ena lape, lamour, latolerans. Trouv sa. Nou fer nou pei vinn zoli. Napa servi sa pou diviz ou. Napa les bann sarlatan, napa les bann batiara vini pou kouyonn ou avek relizion, pou dir ou, nou bann, zot bann, nou koumsa, nou koumsa. Non, sa, mwa, mo napa pou tolere sa. Nou napa pou pratik sa kalite politik la. Mwa ek mo lekip, nou pou donn ou lekonomi ble. Nou pou fer seki boukou pa pou kapav fer. Me, relizion out. Nou napa pou koz relizion. Kan mo pe get ou, mo pa pe get ou relizion, mo pa pe get ou kouler, mo pa pe get ou ras, mo pa pe get ou pos, mo pa pe get ou kont banker. Mo pe get ou kom enn sitwayin de nou repiblik. Mo pe get ou kom enn frer ou kom enn ser, kom enn zanfan, kom enn garson, kom enn fi, dapre ou laz, e dan ki fason nou pou interact. Mo pa pe get ou, mo bizin explwat ou. Mo pa pe get ou, sipa ou ki kouler, mo pa pe get ou relizion. Ou priye dan ou lakaz. Ou fer ou servis dan ou lakaz. Deor, sirtou lakoz nou enn pei miltietnik, relizion se enn tisi bien, bien frazil. Ena boukou bann gran, gran ekrivin, boukou bann gran filozof finn fini koz lor la, me mwa, mo napa pou tolere ki bann politisien rant dan legliz, rant dan moske, rant dan tanp, met zot tika rouz, met zot lakord rouz, tousala, sipa zot pou montre pou piblik. Apre, an pratik, se zero. An pratik, se zero. Nou napa pou fer sa. Relizion res dan lakaz, private. Relizion res private. Si tou dimoun konpran sa, pei la pou drese. Mwa ek mo lekip, ek ankor nou lekip pe grandi, nou pe vinn le parti nasional. Nou pe vinn enn parti nasional, enn parti pou tout lafami, enn parti nouvo, enn parti ki pou defann lintere morisien, ki pa pou vinn diviz ou. Enn dimoun dir mwa, "E, mwa, to koup mwa, mo disan rouz. Mo swiv parti rouz." Lot la dir mwa, "Mo tel parti oranz, parski mo enn malbar. Mwa, mo enn kreol, mo parti ble." Me kan pei la pou arive? Kan pei la pou progrese? Kan ou pou kapav Kan ou sort dan larenn internasional, ou dir, "We are Mauritius." Zis kan ena aktivite sportif. Me pa amenn rol Batsiara. Twa, lepep, servi ou lespri, bann frer, ser. Pa les zot divize par politik. Pa les zot divize par sa kalite koze lor relizion la. Nou bizin konn apresie nou diversite, apresie ladiferans ki ena, apresie fet Divali, fet Eid, apresie fet tou sa bann fet ki ena dan Lil Moris. Apresie fet Nwel. Ou kone, dan bann gran, gran pei kot ena mazorite mizilman, zot konn apresie Nwel. Kifer nou pa kapav fer li dan Lil Moris? Bann ki pa kretien, bann ki pa katolik, fet Nwel. Bann ki pa indou, fet Divali. Bann ki pa mizilman, fet Eid. Ena bann bon, bon zafer ki nou kapav fer pou kre nou nasion, pou nou vinn enn nasion pli solid, pli dinamik ki ena dan sa lemond la. Zot ena tousala dan Lil Moris. Sa diversite la, se enn lafors, sa, servi sa. Pa servi sa relizion la pou diviz nou. Pa les sa bann inbesil politisien la vinn diviz ou lakoz relizion, lakoz kas, lakoz ou kouler. Si ou pou les fer sa, me bann dimoun kouma nou, pa pou ena nou plas dan sa pei la, pa pou kapav respire dan sa pei la. Relizion, gard dan lakaz, andeor, se lamour, se lerespe, se lexistans dan la diversite, pa biodiversite, me dan la diversite. Pei la enn zoli pei, lepep la mem, li enn zoli lepep. Pa les relizion diviz ou. Bliye relizion, bliye sa diferans la. Nou vinn pans nou lepep. Nou vinn enn sel lepep, san relizion. Kapav fer li, kifer non? Si ou le sa, ou pou gagn sa. E avek sa, ena progre, ena devlopman, ena boukou lezot zafer ki pou vini. Relizion, li bon kouma li danzere. E dan nou pei miltietnik, relizion, si aplik li mal, li bien, bien danzere, li kapav vinn enn gran bom. Mersi. E mo espere zot finn apresie seki mo finn dir e zot pou aplik li. A la prosenn.